A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidil mursalin, shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala fi Qur'anil azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabri. Sadaqallahul azim. Jadi, pertamo dan utamo sekali, marilah kito samo-samo berserah diri kepada Allah ataupun bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basasuaian bak kecek pak protokol kito tadi. Alhamdulillah, izin Allah, sungguah-sungguah sayang Allah ka kito. Tando sayangnyo Allah ka kito, masih diagiah kito jatah hidup dek Allah. Tandonyo kito dihidupkan dek Allah, bisa kito malangkahkan kaki, mengayunkan tangan, menghembuskan nafas Allah untuk menuju rumah Allah dalam rangko beribadah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadangkan pandang jauah kito layangkan, pandang ampiang kito tukiakkan. Banyak di antaro karib dengan kirabat, andai dengan tolan, sanak dengan saudaro. Ado nan tuo, lai nan mudo, cukuik nan gopuak, longkok jo nan kuruih. Tapi indak mampadapek kaduo-duo nikmat. Andeh. Kok sabih aia ngaji ko nak, tapaso kito pukul 5 mayang subuah baka. Tandonyo dek kito tadi siang bisa kaki malangkah ka sawah. Namuah ka porak, apo lai ka pasa. Tapi to malam di wakotu sonang. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Di waktu malam mereka itu sedikit tidur. Di akhir-akhir malam mereka itu memohon ampun akan Allah. Sadangkan sidang jamaah yang samo-samo dimuliakan Allah, siang kudarat Allah wak pakai, sami Allah kito pagunokan. Diadokan malam untuak basonang-sonang dek Allah, tapi kadang-kadang salah penafsiran. Baa salahnyo malam diadokan dek Allah untuak basonang-sonang? Mangkoso Allah tadi ndak iruak pikuak di wakutu malam leh. Singgo sonang kito untuak mamparhambokan diri akan Allah, mangaji-ngaji untuang, mangirai-ngirai doso, mangona-ngona nasib. Dari mano ko kito, sadang dima ko awak, ka mano ko kito. Tapi kebanyakan diadokan kesenangan dek Allah untuak malam hari cako, hanyo untuak basonang kok lolok, kok saumpamo hiburan, kok manonton, main HP. Dah. Sadangkan nyo Allah basonang-sonang tadi, basasuaian jo kaji baliau tadi. Apo lai kito nan hadir pado malam kini. Awak lah barado di ari nan kaduo di dalam bulan Jumadil Awal. Lah barangkek pulo Rabiul Akhir. Susuk umua kito ko ataupun bakurang? Kalau bilangan kito batambah, bilangan Allah susuk. Sabab bilangan Allah tadi songsang dari 10 sampai abih. Kalau bilangan awak dari ciek sampai 10. Nah, jadi kito tamasuak basyukur nan sagodang-godang ucapan syukur kito kapado Allah, dapek kito mamparhambokan diri akan Allah ataupun batamu jo ari nan baru, jo ari nan mulia, jo ari nan berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kaji nan dibontangkan dek baliau tadi, sabalun turun, sabalun datang. Nah, nan dikatokan Imam Mahdi, nan dikatokan, nan disabuik Nabi Isa, Nabi Musa. Nah, panjang proses. Nah, nan partamo, kalau di dalam riwayat, tobik matoari di barat cayonyo merah. Sadangkan kini masih putiah cayo matoari, ndak betah kito, ndak tahan awak. Apolagi lah merah sok cayo matoari, tobiknyo di barat. Sasudah itu turunlah banamo Ajuj Makjuj. Apo nan kito makan, nyo makan. Pado siangnyo ilang, pado malamnyo kalua. Proses. Sasudah itu tibolah nan banamo si Dajjal. Di situ dagiang lah banyak nan bamakan, kok ado jo banamo manusia. Darah nan bacucuk. Turunlah si Dajjal tadi merek koniang kafir. Sabolah kanan mainan, sabolah kiri makanan. Di situlah nyo mandawakan dirinyo Allah. Sidang jamaah yang samo-samo dimuliakan Allah. Di bisanyo kito untuak maraih, bisanyo awak untuak mancapai yang sedemikian tadi, di dalam keadaan dunia samakin canggih, dunia samakin megah, dunia samakin maju, akhirat samakin ilang, akhirat samakin golap. Di siko bona kito mangko bapocik orek-orek, mangko bagonggam togoh-togoh. Mangko kito koja dengan Allah tadi singkek. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, di nan Allah tadi pernah basumpah dan kan banyak basumpah. Demi masa sesungguhnya manusia dalam keadaan merugi. Kalau ndak diindang di tompia toreh, ndak dipiliah atah ciek-ciek, rugi sado. Duduak di lapau rugi juo. Duduak di surau rugi juo. Tapi kito indang di tompi toreh-toreh, dipiliah atah ciek-ciek. Nan dikatokan demi masa, baa kito ndak jan konai dek sumpah Allah. Tontu kito kaji maso tadi. Maso hanyo tigo. Nan partamo, maso nan lah poi. Nan kaduo, maso nan sadang kito adang. Nan katigo, maso nan akan datang. Ndak labiah daripado itu. Jadi, kito jadikan malam maghfirah malam berkah. Malam kini. Nan partamo, malam peningkatan. Nan kaduo, malam penangisan. Nan katigo, malam penyesalan. Insya Allah, lopeh kito. Tapi samo sajo, bulan potang jo bulan kini, konai kito ndak? Bade baitu, nan umua samangkin pendek, usia samangkin singkek, ka pintu kubua kito samangkin dokek, toh ibadah samangkin manurun. Ko kaji baliau ko. Ko untuak kito, untuak awak. Kito nan hadir pado malam kini. Di sepantasnyo kito akan manangisi diri awak kini-kini. Seharusnyo kito maingek dan mangona iqra awak sorang-sorang. Sabalun datang nan dikatokan kiamat tadi. Iko ko di dalam gonggaman Allah. Dalam siat kito bisa sakik, dalam siat kito bisa mati. Ndak sompat awak mampagunokan kesehatan nan tingga samaniko kini, apolai kito nan di ateh puluahan onam ko. Kalau ndak duduak kito di dalam majelis zikir, sahinggo ndak tahu awak jo puluahan baga awak kini. Ko nan kaji baliau tadi, "Wa fi anfusikum, afala tubsirun." Di dalam diri engkau, hendaklah ketahui. Ya, gitu. Pandai-pandai sumbayang subuah, sumbayang subuah di pagi hari. Pandai-pandai mamandang tubuah, di dalam tubuah in. Ayo ka alakah. Kalau ndak ka alakah, ndak nomor. Sabab iko nan ka bapandang indak jo mato, ka badonga indak jo talingo, ka baraso indak jo jari. Tu awak sorang-sorang tu. Kito masiang-masiang. Mangkonyo awak jadikan pado malam kini malam berkah, malam penyesalan, malam penangisan. Syukur. Sepantas alakah-alakah longang. Sabab dunia samangkin canggih, dunia samangkin maju. Mangana awak poi lai wirid-wirid, cukuik dalam HP sadonyo. Atu seten tu ndak siko tu. Siko mantujo. Lah. Atu lah. Tolonglah suak pertanggungjawabkan jo itu cako ah. Tolonglah suak tanyo situ ah. Sadangkan indak batampuak baa ka manjinjiang, indak batali baa ka mairik. Sadangkan batampuak sulik untuak manjinjiang, batali sulik untuak nirik. Apo lagi indak ado. Nan tampuak dapek dijinjiang, nan tali dapek diirik cako. Wasilah tadi ah, jo robitah cako. Yo cukuik dalam HP, baa ndak ka cukuik. Tapi, di saat biang ka bacabiak, gontiang ka baputuih, walaupun HP tu ka diagian ka inyo. Sadangkan sabolik Yasin nan ka dibaco, tapi talingo ko ndak mandonga leh. Mato ko ndak mamandang leh. Lidah ndak ka bagorak leh. Walaupun apo ka diagian ka inyo tu. Ako kaji baliau cako. Jadi jan tergiur bona kito dek kemajuan zaman. Jan tergiur bona kito leh dek kecantikan zaman kini. Wak jadikan kopi dek lenanyek kiko eh. Sabab sirangkiak pisau sirauik, sirauik batang silodang, ambiak siloduang ka jadi niru. Satitiak kito laukkan, sakopa kito gunuangkan, alam takombang jadi ulu. Ko jadi kaji dek kito. Iko alatnyo ko tigo. Aia, gulo, kopi. Di tampat nan satu. Baduak nan tigo tadi di dalam tampat nan ciek, singgolah manyatu. Ndak abih leh. Kalau panca indra ndak bisa mamandang leh. Mano nan gulo, mano nan kopi, mano nan aia. Tapi nan aianyo berasal daripado suci, tabosuk daripado bumi, titiak daripado langik. Walaupun bagaimanolah manihnyo gulo tadi, tapi nan aia ko ndak tergiur. Walaupun bagaimanolah itam coloknyo kopi cako, nan aia cako ndak kan tabujuak. Santiang aia ndak? Nyo dihimpun dalam galeh, namuah dalam bak ancak. Kito minum, minum cak dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lai ado kopi. Minum cak dulu. Sadangkan dari dalam galeh wak masuakan ka dalam labiah indah tampatnyo di dalam ko, labiah nyaman. Tapi nan aia ko, ndak sonangnyo doh. Totapnyo salalu maingek, manangih kapado kampuangnyo. Jadi bagaikan sang ibu maontokkan anak, 2 jam aia ontoknyo. Labiah daripado jam, 2 jamnyo nangih lai deh. Kok ka tibo laki-laki jo mamak ka awak ko. "Mak, antaan ambo ka kampuang ambo, Mak," ninyo. Nyo ndak lai minum sado. Ka padusinyo bakakak ko. "Ka, antaan wak ka kampuang wak, Kak." Kok ndak wak antaan tu baa ninyo. Aia. Ndak lupo, ndak lengah. Kito kadang-kadang tergiur dek ko, dek kemegahan, dek kecantikan, dek kemajuan, dek kecanggihan zaman. Zaman asik. Yo nak asik kini ko jo tuo-tuo baku. Ambo kodok bona, ambo nan basobok pak polisi. Sadang di topi jalan nyo razia. Ndak tahu doh dek awak lalunyo asik itu ah. Tuan Allah. Di siko mangkonyo sidang jamaah. Lupo kito. Lengah awak. Lalai awak. Lah. Sadangkan kadang-kadang lah bamasuakkan ka dalam kampus kulimah la ilaha illallah salamo 40 hari 40 malam. Tu setan tu ndak siko tu. Kadang-kadang bapamerkan, batogakkan tu. Gak 300 urang nonton inyo. Nyo kalimpahan namo. Setan. Nah. Tapi ndak suo-suo jo surau leh. Nyo kalipah. Lah batuka surau ah. Tergiur namo ndak? Tatipu namo ndak? Jadi di akhir zaman tadi, nan kan engka ka batambah engka, nan kan taat ko lai ka batambah taat. Di siko bana wal asri, demi masa. Kalau ndak kito baco nan maso tadi, di sikolah mangkonyo lupolah kito. Ha, nah, lupolah awak. Ha, ndak dapek awak mampagunokan maso tadi. Ha. Manjapuik ndak bisa. Sababnyo lah poi. Ha. Ako nan dikatokan maso. Ha, contohnyo maso tadi. Solat magrib dengan isya, kalau nak kito laksanakan tadi, lai ditunggu wak. Ko perbedaannyo dunia dengan akhirat. Kalau kopi kito tinggaan siko, insya Allah gak 3 hari wak jongok, lai nanti wak ndak? Ado situ. Tapi kalau akhirat nak kito laksanakan tibo saat tadi, ndak adonyo situ. Lah poinyo, ako nan dikatokan maso. Di maso apo nan hakiki? Maso kezaliman awak kabake diri awak. Maso keengkaran awak. Ako nan kan kito tangisi. Atau mangko dia dianta dek baliau tadi. Nah, dengan lopa tobat. Astagfirullahalazim. Kok tabukak lah nan tatungkuh, kok tagali lah nan tatimbun, baalah nan ka mudo, baalah nan ka gadih. Lah. Tapi tasingguang nan aluh, konslet bagaikan kabel tadi, pasti ilang alam syahadah. Ah, tando ilang alam syahadah, bisa meneteskan air mato, bisa manangih tanpa kesakitan, tanpa kerugian, tanpa kamatian, tapi bisa manitiakkan air mato. Tandonyo masuak saruang bakeh mato, tandonyo tampak bijo dalam batang, tandonyo talopak jasad di hadapan kito. Pik bagaikan manembak, kalau ndak bailamat, gak 3 hari 3 malam, baco astagfirullah tu ndak batio. Tapi kok tabukak tu, mamohon ampun kami akan Engkau, ya Allah, daripado sakalian doso, ya. Di ambo masih taingek 15 hari nan lewat, dibukak saketek dek guru kito. Ah, nan dibukak di dalam sabuah kitab Diratul Ghafilin. Ah, tah. Kalau ambo ndak salah, urang nan malalai-lalaikan sumbayang, nan maundur-undur ataupun nan maninggalkan. Tu nyo baco saketek. Kalau awak coliak, kalau kito tengok, limo boleh siksaan nan ka ditunggu. Onam di ateh dunia, tigo dalam kubua, tigo saat bertemu dengan Tuhan. Anak ka manangih awak musim bak kini. Apokoh kito lai taat dari ketek? Apokoh lai kito patuah dari sajak dahulu? Hah, di siko bona sidang jamaah, mangkonyo demi masa tadi. Di kalau ndak ikro awak, kalau ndak kito gali dalam-dalam, yo ndak ka batamu jo urek tunggang. Kalau ndak kito panjek tinggi-tinggi, ndak kan batamu pucuak sularonyo.